Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Yang pertama, kita tanya dulu. Suami tahu enggak, nyuci itu tugas siapa? Peue tugaih isteri, peue tugaih suami nyuci? Lantas, tanpa kana suami meuuleue lembu bacut, ha, bèk icok di ureueng inong teuk geujak rhah. Sapa bui peubuet? Buet lakoe. I lakoe pike buet peurumoh nyan. Hai ka lheueh kurah tugaih droeneuh. Na adèe kon ék, ikot. Meunyoe nyan cit han ék, ban jeuet keu lakoe lé. Hana teupeubuet geuh. Seumeurah buet lakoe. Uroe Minggu, jak mita raseuki buet lakoe. Ka teunoh bèk droen pih han ék neujak gadôh ngon cit watèe malam bah kujak lôn. Teuma bèk hana teupeu pajoh cot uroe 4 péng neujak bloe that, neujak bak impreh neujak bloe eungkôt that, ya. Nyan nyang ipeubuet di ureueng inong teuh sapa buet? Buet tanyoe lakoe. Ipeubuet ijih. Seuharusnya ijih hana payah jak bloe eungkôt, eungkôt payah jak bloe tanyoe. Ka item jak bloe ijih. Teuma di agam. Oh, bèk atô-atô lôn. Oh. Nyang bèk atô-atô nyang geuduek, nyang uleue lhan di rumoh keudroe, dumpeue bubèrèh. Lôn lakoe hana atô teumeureuka keuh, hana teupeue syeuruga yue tapak lôn. Ka trép ngon nyai ka nyang syeuruga yue tapak lôn. Panem teuma syeuruga meunyoe dub nan carông lakoe. Hana geuteupeue soe geuh nyan. Sekarang kita laki-laki harus tahu terima kasih kepada isteri kalau sudah dia mau membantu kita. Nyang keujeuet sabé-sabé di geutanyoe watèe trok bak huköm syirkah hana tuho puwoe. Ka jeuet keu adat inoe na hareuta nyang leubeh dari pajoh hari-hari nyan geuanggab nyan syareukat. Sebenarnya, kewajiban pokok isteri adalah di rumah, menjaga anak, membimbing anak, menasihati anak, melayani suami, berdandan di depan suami. Apa suami, kalau lihat di HP suka baju merah, pakai baju merah terus tiap hari. Supaya jangan dilihat di HP dia pada dia. Lihat, kalau lihat di HP dia model apa yang dilihat di suaminya rambut di HP. Oh, model teuplah lapan miseue jih ureueng inong. Ijih di rumoh payah peugöt model teuplah lapan duek ikeue suami neu, dandan ikeue suami ngon ôk teuplah lapan. Ha, nyang hanjeuet peuteubiet u luwa, ukeue taba peugöt. Keupeue lagèe nyan ka peugöt ôk? Tiep uroe teubli aneuk mata ku lam HP droe nyang model nyan. Berarti galak lagèe nyan, nyang keujeuet kupeugöt lagèe nyoe. Ha, na peugah. Peugah, nyang meunyoe ureueng inong carông. Ha, sabab pakon? Dia memang kewajibannya berdandan di depan suami. Ha. Berdandan selalu bersih, geucom, geu-eu peue minyeuk geubloe. Ha, minyeuk mangat bèe, peue nyang bèe khoh. Meunyoe nyan bèe, walaupun han ék geucom keudroe di ureueng inong, nyoe di lakoe lôn, nyoe nyang paleng galak bati minyeuk geubloe. Minyeuk nyan taboh. Bah beucueng keudeh. Karena di ureueng agam geutanyoe, karena di lakoe geutanyoe mungken minyeuk nyan. Keupeue minyeuk nyan ka boh? Hai nyan neubloe, berarti droe galak lagèe nyan bèe keudroe, wahai kucom cit kheun. Teuma demi untuk kupeugalak droeneuh, kupeuseunang droeneuh, ata droeneuh bloe nyang bèe cueng, nyang bèe iék tikoh, nyoe kuboh. Nyang keujeuet di geutanyoe bèk salah-salah peugah di tawa. Peue minyeuk ka boh? Lagèe tikoh ko. Hai, lôn kupike nyang galak droe lagèe nyan bèe keudroe, hai kucom cit ikheun. Karena nyan neubloe droe, kupike droe selera droe neucom bèe nyang mangat lagèe nyan, maka kuboh untuk droeneuh. Keudroe cah, asai ka leupah droe nak keureuja, kuarah bajèe-bajèe nyoe hai kucom lé tu. Ya. Jadi, nyan kewajiban isteri. Nyoe poh padub geuwoe keureuja. Poh 1. Ikat nyan poh 12 nyan ka lheueh manök-manök, ka lheueh boh beudak, ka lheueh boh ceulak. Kon ngon tanyoe jak u keudè. Menunggu suami pulang. Nyan nyang keuwajéban geuh. Teuma kiban taharab ata nyan ilée. Aneuëk tayue jaga bagoe nyan. Pokok aneuk teuh gantoe bak gobnyan. Bu beumasak urosan gobnyan. Jak beulanja bak Empress pih urosan gobnyan lom. Aneuk-aneuk geutingku bah jak beulanja bak Empress teuh jak ju. Hana masak bu ateueh gobnyan keunong teurapa lom. Ya. Nyan le nyang buet kon buet gobnyan. Buet geutanyoe geubantu geutanyoe. Pajan geutanyoe meuntieh droe geuh. Nyan tugaih gata meunyoe ka kuwoe lôn, lagoe. Di gata meunyoe lôn woe keuh beulagée dayang keu di beulagak. Beukaleu boh budak-budak, neucok dah sinyak lé aku aboh budak. Oh, pajan taboh budak, capli-capli hana kuteumé pinah bak igoe ku mantong. Bèk ilée keuneuk sikat igoe na, geukumur-kumur han geuteumé meunan tuta aneuk. Oh, aneuk pih meunyo saboh, saboh, sithon saboh. Jih mantong leumiek punyueng laén ka na lom. Ha. Jadi, ni persoalan-persoalan. Makanya, até geutanyong bak Hasan Basri oleh sidroe murid ureuëng nyang dilikot. That le ureuëng jak lakée aneuk lôn, hai Syekh. Nam 12 droe kah. Nyang kiban kuteurimong keu lakoe aneuk dara lôn. Pilihlah orang yang paling takwa kepada Allah. Yang paling takwa. Kalau dia nggak suka sana anakmu, dia tidak akan untuk mencela dan mencerca terhadap keluargamu. Nyang keuntungan. Jadi, meunyoe ureuëng na takwa, tamah beuna iéleumé. Sebenarnya, nyoe kon iéleumé keudroe teuh. Iéleumé ureuëng inong, fiqh wanita, seorang suami kalau udah kawin wajib belajar untuk mengajarkan istrinya. Apa fiqh wanita? Kiban cara pakai mukena kalau mau salat. Toh nyang geukheun darah haid. Toh nyang geukheun darah nifas. Toh nyang geukheun darah istihadah. Kiban cara untuk geutanyoe jeuet taseumayang apabila datang istihadah. Meunyoe gohlom meukawen hana peunteng gata nyan, hana payah meurunoe. Ya. Oh, nyan ka meurunoe keudroe. Teukeudi hana meurunoe, dosa geutanyoe agam, nyoe ata nyan hana tapeurunoe. Nyan bèk tayue peurunoe bak teungku meunyoe peurumoh geutanyoe lagak. Ata geupeugah teungku eunteuk surah paih that, ka galak keu teungku nyan teuma. Hai ata-ata sensitif that nyan. Ata nyan geuyue meurunoe geutanyoe lakoe teuntang masalah keuwanitaan. Nyan geuyue meurunoe. Toh nyang geukheun madhi, toh nyang geukheun wadi, toh nyang geukheun peue nan keudroe nyan segala macam. Kiban punoe, kiban keujih segala macam. Nyan bak geutanyoe. Apalagi ka trok bak surah, peue nan kheun, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Nyan geutanyoe nyang surah bak peurumoh tu. Ya. Meunyoe geusurah teungku laén keu peurumoh geutanyoe lagak bacut, teungku pih peurumoh droe ka tuha bacut, teungku laén masalah dek lawét teubiet. Ya. Ini macam Bandung, Bandung. Lam dua uroe nyoe pun tai peugah. Ya. 20 thon kemudian baru teubongkar. 10 thon ka kejadian. Ya. Jadi, kan? Jadi, pertanyaan tadi, menurut lôn, nyan hana dosa si isteri. Teuma bahasa lakée, ya. Meunyoe bahasa gasa, nyan berarti menyinggung perasaan suami. Berarti dia membantu suaminya nggak ikhlas. Nggak ikhlas. Kalau ikhlas dia bantu, lakée bantu. Peue keuh brat that geukheun di ureueng inong. Hai, hai, ha, ha, nyoe tu cubang. Peue? Ha, ka lheueh kurang nyoe. Neubantu adèe siat jeuet. Mantong lakée bantu bak geutanyoe. Padahai kon jih nyang bantu geutanyoe. Geutanyoe tapeugah lagèe nyan beumalèe taju, tahu geutuk. Oh, nyan bèrèh nyan. Laén pada ti. Nyoe kon. Ka jeuet lôn adèe enteuk, nyoe bacut teuk bèe lé bèe uteuk. Gadoh, gadoh bèe uteuk ngon taplôk nyan geutanyoe, bèe uteuk. Iji ka hék meulayi magun, i seumeurah, ka lheueh cuco bajèe. Mantong bèe uteuk geutanyoe hana, hana, hana. Nyan gadoh saba ureueng inong nyan. Ka tateupeue ipeubuet bantu geutanyoe, meumeukram tapeuduek takeubah ilèe. Walaupun meuheuet that-that, lé dua ôn, oh, mak sambông bacut teuk, anu, dapai lé na. Ka lheueh lom, oh, ka lheueh lom, baru that lom meunan nyan. Padahai kon, kon meunan. Droe keumanö-manö aju jak keudeh aju. Tajak nyan nyoe ka urusan lôn, bah lôn cuco geutanyoe. Bah tateupeue, sabab buet geutanyoe ka siteungoh ipeubuet jih. Nyang keujeuet di geutanyoe ureuëng agam beutateupeue buet pokok geutanyoe. Ya, meunyoe teupeue buet pokok, hana dawa. Ya.